Aduh, kenapa sih? Ini Siti, ini Siti. Siti? Dari TV sekarang di sini ada coba, Bu. Katanya mau ketemu. Mau ketemu, ya, mau ketemu. Jempolnya ada apa kagak? Jempolnya ada. Ada lima. Aduh, kan jempolnya lima limanya nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Aduh, kakinya jempolnya lima aja. Aduh, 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 aduh. Gak apa-apa kan? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Aduh, aduh. Seneng gak sih ketemu Siti? Bukan seneng lagi. Jelek, jelek, bego, jelek, bego, jelek, bego. Gan, gan, ya, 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 juragan. Pamer, pamer. Lagi nonton pamer. Gan, gan, jangan matiin dong, gan. Pacar aku. Bukan gan itu. Na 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 na. Gan, gan. Pegang, pegang. Juragan mau ditukar sih. Ini kalau lihat dia, ya Allah, resep. Siapa sih emang gan? Lagi seru-serunya. Siti Aduhai, Siti Aduhai. cewek gue. Oh, cewek cowok. Cewek. Ya juragan. Ini itu malam kayak gan, sekarang ini aja habisin juragan. Jangan banyak Gan, kita, gan. kita nonton sama-sama. Ini saya kaling-kalingan. Lu ngapa sih? Lu ngapa lu? Mana jangan di situ. Jadi kan orang. Di aku dong. Pindah ngapa pindah duduknya? Hai. Mau berdua. Siapa itu kan? Siti Aduhai. Ini pacar ini. Ini aduhai nih. Wah ini. Ini bukan yang aduh. Nah, ini cewek gue nih. Dari tadi kan kita ini. Dari tadi pamer. Asik. Dia nyanyi. Dia nyanyi. Sampai di mana tadi gue nyanyi? Agan. Juragan mau kaset di mana nih? Ini siapa nih? Eh, Hamzah. Eh, TV-nya pecah. TV-nya pecah. Juragan mau marahnya. TV-nya pecah. Kenapa tuh laki pegang-pegang Siti Aduhai? Eh, di sendiri lagi tuh takut sama gue. Eh, TV dua lagi. Takut bener kan? Kalau dia jadi bini gue, Harus jadi bini juragan. Ngapa? gue nggak ngasih ngapa-ngapain. Dia kan mah Suruh nyanyi dari subuh sampai isya. Wah. Bebusa pamer mulutnya. Bebusa apaan sih lo? Sok tahu anak kecil bebusa apaan? Jadi kalau juragan kawin sama dia, dia mau suruh nyanyi. Saya kira kan, udah lah dini mati, dini mati. Ya Hayati. Dia ya. Ya Hayati. Dan kalau saya punya bini, Siti Haduhai yang seperti dia ini, ada kata dia itu bini saya. Jelas saya pindah dari kampung ini. Mana lo? Saya ajak pulang ke kampung saya. Siapa? Siti Haduhai. Gak mau. Mau, bini saya kok. Suruh ngapain? Saya buka restoran, bertentang, berdua. Gua lagi. Mat, gua suruh buka restoran. Dan saya suruh buka restoran. Tapi Warung nasi. Masih. Supaya orang di kampung semua pada kagum melihat istri saya. Istri saya mana istri nirin. Udah kita beli situ aja. Wah. Rame di warung. Rame. Lama-lama kaya. Wah, tingkat. Ningkat. Bikin hotel. Wah. Hotel. Hotel. Apa namanya itu hotel lu? Hotelnya namanya Hotel Nirin Indah. Oh, Nirin Indah, pantas. Nirin Indah. Nirin Indah. Mamat, Jadi apa tuh? lu ngikutin gua jadi pengawal pribadi. Sih. Gua punya hotel. gua jadi apa? Nah, kalau juragan, sekesian sih nggak buang-buang. Juragan jadi satpam sama saya. Kapan gua mau dengerin sih? Kapan gua Kalau jadi istri Mamat. Lu ngapain? Mamat taruh di lemari kaca. Lu ngapain? Mamat nggak suruh nyuci. Lu ngapain? Nggak suruh nyetrika. Ngapain? Diam aja. Wah. Juragan udah sering enakan nonton. Juragan udah sering enakan nonton. Orang sering enakan nonton. Orang sering enakan nonton. Sana. Juragan mau Saya ganti nih, saya ganti nih. gua tabok lo. Eh, dipegangan lagi. Duduk, gua duduk ah. Kalau gue dapat bini kayak Siti Aduhai, gue beliin televisi yang layarnya segede lapangan bola. Begitu abis nikah, langsung gue ajak umroh. Abis gue ajak umroh, langsung gue ajak keliling dunia. Siti. Bang Amir. Bang Amir mau nggak punya anak dari Siti? Loh, loh. Iya. Itu yang lagi harapin, mau banget. Siti kok bisa ngomong? Ya bisa, Bang. Siti kan nggak gagu. Iya. Abang lupa. Aduh, aduh. Ti, Iya, Bang. Siti. Apa, Bang? Aduh. Ngomong sama Siti kok enggap-enggapan. Siti mau nggak ketemu sama Abang? Siti pingin banget ketemu sama Abang. Ya Allah, Siti! Bener, Ti. Siti juga tahu kok. Abang kan penggemar setia Siti. Aduh, Siti tahu aja. Dari tadi Abang nih duduk di televisi nungguin Siti. Masa sih, Bang? Aduh. Siti nggak percaya kali. Abang jangan kata ketemu, Ti. Abang pengen kawin sama Siti. Kalau Siti mau. Siti bener nih mau ketemu sama Abang? Abang mau nggak ketemu Siti? Aduh, bukan mau lagi. Ini udah deg-degan, udah deg-degan. Sini deh turun kalau mau. Ti, Siti. Iya, Bang. Suaramu, wajahmu. Aduh, gua kalau punya bini begini, belum mati gua kubur nih. Yang enak punya bini begini dipeletak pakein cabai sama kecap. Aduh, Siti, Siti. Kapan kau dekat padaku, Ti? Bang Amir. Iya, masih ngomong juga. Gimana kalau sekarang Siti nemuin Abang? Aduh, ditunggu sama Abang. Bener. Jangan dulu, Ti. Sekarang Siti nemuin Abang ya? Iya, turunnya dari mana? Bener ya? Iya. Tunggu ya. Iya. Amir. Iya. Iya. Amir. Suara dia. Amir. Amir kenapa sih? Ini Siti, ini Siti. Siti? Dari TV sekarang di sini ada. Katanya mau ketemu. Mau ketemu, mau ketemu. Jempolnya ada apa kagak? Jempolnya ada. Dia ada 5. Tadi kat jempolnya 5 nya nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Aduh, kakinya jempolnya 5 aja. Aduh. Nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Aduh. Seneng nggak sih ketemu Siti? Bukan seneng lagi, semuanya goyang, semuanya goyang. Dari jempol hampir bumburan kepala semuanya goyang. Aduh, kesetrum semuanya Siti. Aduh, Siti makan apa Siti? Siti. Makan apa? Makan apa Siti? Makan apa ya? Makan apa ya? Makan paling nirin. Paling nirin? Ya, paling- Boleh? Hah? Jangan, ya, pembunuh, pembunuh, Pembunuh ya? pembunuh, jangan. Susah ya? Jangan. Susu, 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 Susu? susu, susu. Aduh. Susu? Mau? Coklat ya? Sendal, mana sendal gue? Bang Amir gimana sih? Santai aja deh, Bang. Ini udah santai banget ini. Seneng kan?